Yang batalkan pahala puasa lima. Al-kadzibu, kata Nabi, girang ngakalan. Semeton isi lekaq, pisaq isi lecek, sampu isi begor berogong, sampu sekali isi begelut. Puasa jalan, berogong jalan. Puasa lancar, girang lekaq lancar. Kediq-kediq Al-Fatihah. Lamun dengan selamat montor, Al-Fatihah. Selamat bale, Al-Fatihah. Selamat budun, Al-Fatihah. Selamat dowo, Al-Fatihah. Dengan bersedekah nyumbang, Al-Fatihah. Selapuq Al-Fatihah. Kenapa? Karena Al-Quran yang 30 juz itu kumpul di dalam surat Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Daun salam, daun kayu jati, seabot jawab salam, ciri-ciri aru mate. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahu takut mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil qail fi hadisihi, "Man kana yarju liqa'allahi falyukrim ahlallah." Sadaqallahu wa sadaqa rasuluhul karim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, la nabiyya ba'dah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, dane para tuan guru, dane para asatid, dane para kiai, para penghulu, hafizahumullahu taala. Para pengelingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat, Bapak Kadus, Bapak RT, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, yang wajib tipaq pelungguh tiang adalah bersyukur. Napi kenen bersyukur? Berterima kasih ojok Deside Allah. Wajib cemoh, wajib aget pelungguh tiang ojok Deside Allah. Bahwa pada hari malam ini, di tempat yang mulia ini, di bulan yang mulia ini, dengan acara yang sangat mulia ini pula, dengan satu tujuan niat pelungguh tiang yang mulia. Insya Allah kita semua selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Halo. I love you. Yang kedua kalinya, wajib pelungguh tiang berterima kasih, wajib cemoh aget tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ndak ada Nabi Muhammad, nggak ada dunia ini beserta isinya. Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak, kata Allah. Lamun ndeq gara-gara Nabi Muhammad, lamun ndeq gara-gara kamu Muhammad, kata Allah, dunia beserta isinya nggak ada. Halo? Dunia nggak ada, apalagi dasan cermen. Kalau ndak ada Nabi Muhammad yang menerima Al-Quran, mungkin pelungguh tiang juga tidak pernah akan ada mengadakan peringatan Nuzulul Quran. Oleh karena nike, kita bersama-sama bersyukur, kita bersama-sama berterima kasih kepada Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita bersama-sama pula membaca salawat kepada beliau biniyatin wa hurmatin. Harus dengan niat, harus dengan rasa hormat kepada Nabi. Karena bahasa ulama ada tiga amal ibadah. Tiga amal ibadah ini eraq jelo kiamat. Kalau ditimbang dengan sayap nyamuk, keletek berangkat, masih beratan keletek berangkat. Mana yang tiga tersebut? Pertama, kata ulama, as-salatu bila khudu'in wa khusyu'. Salat yang tanpa ada khudu', tidak khusyuk pula. Ditimbang dengan sayap nyamuk, masih beratan sayap nyamuk alias keletek berangkat. Halo? Yang kedua, wa dzikru bil ghaflati. Orang zikir tetapi hatinya lalai kepada Allah. Sempuk zikir, laguq aten macam lain ngelamang. Ditimbang dengan sayap nyamuk, masih beratan keletek berangkat. Yang ketiga, kata ulama, wassalatu ala nabi bi ghairi niyatin wa hurmatin. Orang yang sering baca salawat tanpa niat dan tanpa rasa hormat kepada Nabi, ditimbang eraq jelo kiamat dengan keletek berangkat, masih beratan keletek berangkat. Oleh karena niki, pasang niat bersama-sama. Dengan kita bersama baca Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu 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 alaihi wasallam. Sai beleq suaren bace solawat, insya Allah usahe rezekinya lancar. Ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habibi. Salawatullah. Sai sire beleq ongkat bace solawat, selapuq penyakit saq araq leq awak niki diangkat oleh Allah. Anta syamsun. Anta nur. Anta iksirul. Anta misbahus. Ibu-ibu tiang saq males bersuare, saq ndeq naraq ongkat bace selawat, tiang doean mudah-mudahan semamen merariq malik. Sallallahu. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita muliakan. Bapak Kades, Bapak Kadus, Bapak RT, juga yang sama-sama kita hormati. Ibu bapak tiang, inaq amaq tuaq sai ariq kakaq semeton jarin tiang rahimakumullah. Tanpa terasa, pelungguh tiang wah tame eleq malem kepire mangkin, Ibu? Pitu? Ie doang reken. Mati wah. Oh. Tanpa terasa pelungguh tiang tame leq malem 27, berarti insya Allah karing telu jelo Lebaran. Sementara pelungguh tiang tanpa sadar, laeq sebelum pelungguh tiang puasa di bulan Ramadan, menjelang datangnya Ramadan, semua makhluk berteriak saking senangnya. إذا هل هلال رمضان صاح العرش والكرسي والملائكة. Demen tame bulan Ramadan, ibu bapak, berteriak aras, berteriak kursi, berteriak malaikat-malaikat siq cemoh. والطيور في الهواء, selapuq kedit-kedit niki masih bersorak-soria. والسمك في الماء, selapuq empaq saq araq dalem aiq seneng. Senang, bahagia, terharu datangnya bulan Ramadan. Makanya semua makhluk Allah mengatakan, "طوبى لأمة محمد صلى الله عليه وسلم." Aget umat Nabi Muhammad. Santer siq aget kaye umat Nabi Muhammad. Tedait isiq bulan Ramadan. Kenapa? Bulan Ramadan segala amal ibadah pelungguh tiang diterima oleh Allah. Selapuq sedekah diterima. Selapuq dose salaq pelungguh tiang teampuni siq Deside Allah. Kebaikan-kebaikan dilipatgandakan oleh Allah. Makanya Nabi mengatakan, "لو تعلم أمتي ما في رمضان." Andaikan umatku bau sin serioq seremin ruan pahala orang berbuat baik di bulan Ramadan, pahala orang yang sholat berjamaah, pahala orang yang rajin mengaji bulan Ramadan, pahala orang yang bersedekah, pahala orang yang ibadah-ibadah sunnah. لتمنوا, mereka bercita-cita, berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jangan ada nama bulan-bulan yang 12 ini kecuali dengan bulan Ramadan." Laguq sayang kali sayang sama dengan sayang, pelungguh tiang ndeq tebe tican serioq isiq Allah Ta'ala. Andeq tican serioq seremin siq Allah Ta'ala, ndeq naraq dengan nyangke, ndeq naraq dengan abot berjamaah, ndeq naraq dengan bedoe alasan hadir majelis taklim dan sebagainya. Halo? Oleh karena niki kesempatan pelungguh tiang mangkin lagi 3 hari, 3 malam kita akan beribadah di bulan Ramadan. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Surga diri rindu kepada empat orang. الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر, kata Nabi. Surga niki santer isin meletan empat dengan. Surga niki rindu kepada empat golongan orang. Yang pertama, kata Nabi, حافظ اللسان, dengan saq jaga uni kanen, dengan saq jaga raos, dengan saq jaga ongkat, tidak menyinggung perasaan orang lain, tidak membuat orang marah dan sebagainya. Itulah yang dirindukan oleh surga. Ie ampoq tejagaq-jagaq unin, tengeraos leq bulan puase, inaq, amaq, mamiq. Kadang ite puase bepeh-peh. Laguq demen tengerumun, demen tesili, telatan uleq semamaqte ngerumun. Telatan jari ruen kandoq kelaq siq bebuke ite saq mame ngerumun. Padahal lagi puasa, itu orang tidak dirindukan oleh surga. Yang kedua yang dirindukan oleh surga, kata Nabi, "Wa mut'imil ji'an." Dengan saq girang bersedekah bulan Ramadan, dengan saq girang santun anak yatim, dengan girang santun orang tua jompo, dengan saq girang tanjaq tetangge lamun bebuke. Halo. Ite ndeq, papah kelaq kelor taoq pidato. Sai mele kadu kelor, ngongkang. Tetu ndeq, papah gorok manok bebek ya tetu biwih. Takut serasa. Orang yang selalu memberi makan orang lapar itu yang dirindukan oleh surga. Mudah-mudahan kita termasuk. Amin. Yang ketiga, kata Nabi, "Shaimina fi syahri Ramadan," pelungguh tiang yang berpuasa di bulan Ramadan. Laguq saq tetu-tetu puase. Tetu-tetu puase. Kadang pelungguh tiang, maraq atur tiang saq uwah liwat. Saq maiq tesindir isiq Deside Nabi. Napi base Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atas." Penoq dengan penter puase, lueq dengan ceket puase, laguq paden maraq kanak. Puase-puase doang, enggaq mun jagaq lapah kance bedas. Halo. Sampai kapan pelungguh tiang akan taek kelas puase niki? Itu tadi puasa awam, kata Nabi. Coba taek ilmunya, puase khawas alias puase khusus. Menjaga hal-hal yang membatalkan puasa, juga ingat yang membatalkan pahala puasa. Yang batalkan pahala puasa lima. Al-kadzibu, kata Nabi, girang ngakalan. Semeton isiq lekaq, pisaq isiq lecek, sampu isiq begor berogong, sampu sekali isiq begelut. Puase jalan, berogong jalan. Puase lancar, girang lekaq lancar. Girang pendek naq? Pacu. Bani. Ini terima puase. Sah jaq puase laguq batal pahale puase. Kasihan. Wal ghaibatu, ompet iur lantur dengan. Subhanallah. Puase lancar, puase rajin, laguq iur batur ndeq tutu-tutu. Tetu pendek. Jujur inaq, lamun ngakalan batal pahale puase. No. Gare-gare ndeq tatongan fitrah isiq mentoan, ini iur mentoan. Gare-gare ndeq tebeng THR, ini iur mentoan. No, apa kena puase? Sah puasa kita, tetapi pahalanya tidak ada. Wan namimatu, mengadu domba. Piaq dengan besiaq, piaq raos ane dengan begejuh bulan Ramadan. Sah puasanya, tapi batal pahala puasa. Pelungguh tiang, pasti dalam sesenggak dengan toaq laeq. Galeng bedah, bawaq berugaq, paleng siq lelah ibadah, laguq ndeq naraq upah. Wal yaminul ghamus, dengan girang sumpah palsu. Amun base bajang, PHP. Sumpah ayang, hidup dan matiku untukmu ya. Lekaq kene. Lillahi ta'ala aneh. Demi Allah, sumpah palsu, batal pahale puase. Yang bahaya, wan nazru bisyahawat. Orang memandang sesuatu dengan nafsu syahwat. Mbe kenen, Ite saq boye apapun, baik di HP, baik secara nyata, dengan liwat, beserut. Batal pahala puasa. Jadi sampai kapan kita mampu menaikkan ilmu puasa kita? Dendeq kena puasa tingkat tiga, puasa khawasul khawas. Itu puasa yang sangat luar biasa. Tingkatan orang-orang soleh, tingkatan orang-orang waliullah. Satu detik dia lupa kepada Allah, maka dia anggap dirinya batal puasanya. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Hari ini, malam ini kita semua memperingati Nuzulul Quran. Kata memperingati asal kata ingat. Berapa tahun kita ngadakan Nuzulul Quran? Selama berapa tahun kita hidup, kita disuruh untuk memperingati Nuzulul Quran. Ande saq tetu-tetu inget, berarti pelungguh tiang niki ndeq teman inget. Apa yang harus kita ingat? Apakah sejarahnya saja? Bukan. Lamun sejarah kita ingat, dari Tuan Guru A sampai Tuan Guru Z, ye pade sejarah Nuzulul Quran. Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Tanggal berapa? Tanggal 17. Ada yang berpendapat tanggal 27 Ramadan. Bukan Quran saja turun pada bulan Ramadan, kitab Taurat, Injil, Zabur, Suhuf Ibrahim turun pada bulan Ramadan. Kenapa harus turun bulan Ramadan? Karena bulan Ramadan disebut bulan yang suci. Apa yang turun? Kitab yang suci. Siapa punya kitab? Allah yang Maha Suci. Halo? Kenapa Quran diturunkan? Kenapa Quran diturunkan oleh Allah lewat malaikat Jibril? Pada saat itu, Rasulullah berada di dalam Gua Hira. Surat yang pertama turun adalah surat Al-Alaq. Apa katanya? Yang berbunyi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kenapa Quran diturunkan? Karena Al-Quran sebagai dusturul muslimin, undang-undang dasar umat Islam. Hudal linnas, sebagai petunjuk, pedoman umat manusia. Sampai-sampai pelungguh tiang mati, para tuan guru bertalkin, "Wa ma imamuka," lamun saq mame, "Wa ma imamuki," lamun nine. Siapa yang jadi imammu? Sai mum turut? Tajah si tuan guru, "Al-Qur'anu imami." Quran mu keturut, malaikat Mungkar Nakir, pacu, pacu. Al-Quran memerintahkan, "La yaskhar qaumun min qaumin." Dendeq pade girang saling oloq leq dunie seni. Laki sama laki, perempuan sama perempuan. Karena bisa jadi yang kau olok itu bisa mulia, lebih mulia daripada kau yang mengolok, kata Allah. Dengan nine saq girang toloq, bisa jadi lebih mulia daripada dengan nine saq girang ngoloq. Makanya ndak boleh saling oloq, kata Allah. Laguq ite demen te saling oloq. Halo? Edem. "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha," engkah girang pade saling ngompet. Kata Al-Quran, laguq ite ndeq turut Al-Quran, demen saling iur, bukaq aib batur, bukaq kekurangan batur, mut siaran jejehan ruen kelengean-kelengean batur. Berarti ndeq turut Al-Qur'an. "La tamsyi fil ardi maraha," kata Allah. Jangan kalian berjalan di atas bumi ini dengan sombong. Laguq ite sombong. Mbe buktin sombong? Pire pengajian taoq leq dasar cermen, laguq ite gengsi hadir ngaji, termasuk orang itu sombong. Halo? Itu termasuk orang sombong, menganggap diri pintar, menganggap diri ceket, menganggap diri alim, menganggap diri suci, sombong. Berarti ndeq turut Al-Qur'an. "La ta'kulur riba," kata Allah, dendeq pade kelor kaken barang haram, barang riba. Dong ite ndeq kebiasaan bagus angen batur nyinggaq kepeng. Ye lampaq jok Saudi, Malaysia, laguq tebeng kepeng 1 jute harus noleq 2 jute. Berarti ite ndeq turut Al-Qur'an, lekaq tunggak kelaq muni Mungkar Nakir eraq. Halo? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Oleh karena nike, Al-Qur'an yang kita peringati malam ini ada dua. Pertama, Al-Qur'an yang tersurat, Al-Qur'an yang tersirat. Kalau Al-Qur'an yang tersurat terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Itu namanya Quran yang tersurat. Ndak pernah kita bahas, ndak pernah kita buka mbe teparan Quran yang tersirat. Al-Quran niki araq empat. Pertama, Al-Quranul Qadim. Mbe taoq tepentun isiq Neneq? Dalem ate pelungguh tiang, umat Islam. Yang kedua, Al-Quranul Azim. Allah turunkan di alam semesta ini. Itu yang tersirat. Yang ketiga, Al-Quranul Majid, melekat di dalam diri pelungguh tiang. Al-Quranul Karim, ini yang disebut dengan Al-Quran yang tersurat. Halo? Lanjut? Lanjut? Lanjut haram. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Al-Quran yang tersurat 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Mbe taoq kumpul selapuq isi, selapuq tujuan, khasiat, fungsinya di dalam surat Al-Fatihah. Al-Fa. Pedas ruen kadu pecel ni daraq balung bejawab. Kediq-kediq Al-Fatihah. Lamun dengan selamet montor, Al-Fatihah. Selamet bale, Al-Fatihah. Selamet budun, Al-Fatihah. Selamet dowo, Al-Fatihah. Dengan bersedekah nyumbang, Al-Fatihah. Selapuq Al-Fatihah. Kenapa? Karena Al-Quran yang 30 juz itu kumpul di dalam surat Al-Fatihah. Ndeq tuah dengah dasan cermen. Mae jamaah, basen Pak Kadus. Sai jaq juaq sampun beramal bersedekah leq masjid niki, tengiring niatan bareng-bareng, bacean ie Al-Baqarah. Araq bace Al-Baqarah? Ndak ada. Kenapa Al-Fatihah? Ie taoq inti. Makanya Al-Fatihah disebut Ummul Kitab. Ie jari inen Quran. Halo? Berapa ayat Al-Fatihah? Ada tujuh. Ie kembeq ampun pituq ayat Fatihah sedu? Sengaq saq ndeq baluq. Ada apa dengan tujuh? Itu yang harus kita buka. Al-Fatihah artinya membuka. Tujuh. Tujuh rahasia di dalam kehidupan pelungguh tiang. Tujuh rahasia yang ada dalam diri kita masing-masing. Mbe saq pituq? Pituq lapis langit. Pituq rampih bumi. Pituq lawang surge. Pituq lawang nerake. Pituq penyakit dalam diri. Pituq obat di dalam diri. Pituq kali tawaf di depan Ka'bah. Pituq kali kita sa'i Sofa Marwah. Pituq batu yang kita pakai melontar jumrah. Pituq jelo dalam seminggu. Pituq proses kehidupan pelungguh tiang, mulai leman petoq poset, due perak api, telu ngurisan,